Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces ntuj los nag thiab, lub vas thib 30 lub 9 hlis ntuj los lawm na, ces cov hnub no ntuj los nag luaj li. Ces qhov no ces kuv yuav tuaj ntsib, tawm tuaj ntsib ib tug phooj ywg nyob hauv tshooj YouTube hauv no yom. Nws lub npe hu ua Koob Tsheej Tshev Num no yom. Mas nws kuj xav, nws kuj hais tias xav kom peb ib tsoom sawv daws muab zaj qeej uas tos hauv qhua, uas yus ua hauv qhua es lawv tuaj thov yus muaj txiag muaj ntsig mus rau hauv seb peb tshuab li cas thiab no no yom. Ces thov zam txim na ib tsoom kwv tij sawv daws nyob rau saum tshooj YouTube no. Tsis yog hais tias wb yuav muab ua tuaj tawm tsam lossis yog yuav muab ua tuaj rau nej sawv daws saib yom. Yog tias peb sib tau theej seb qhov twg zoo los peb kuj yuav qhov ntawd. Nws kuj hais tias ua cas zoo nkaus mloog peb tshuab peb cov zoo nkaus zoo dhia ua luaj li, zoo dhia los mas. Vim tias kuv tshuab kuv lub mas kuv tshuab li no na mas thiaj li zoo zoo dhia yom. Ces kuv yuav muab paiv me me thiab paiv me me ntawm zaj zaj rau koj. Tej zaum wb yeej yuav sib thooj thiab xwb os, tab sis mas yog tshuab li kuv qhov no no ces yeej zoo nkaus li zoo dhia zog thiab no los mas. Ib tsoom phooj ywg na, yog no kuv yuav muab paiv me me, kuv mam los tshuab me me qhia tuaj rau koj, yog koj kuj xav pom thiab xav paub xav noog thiab no los kuv kuj muab tawm tso rau hauv YouTube no tuaj rau es thiab seb pom txog koj na, seb koj puas pom, koj pom lawm los koj nyiam los koj ho tshuab seb puas nyiam tshuab li kuv qhov no mus qhia koj tej me tub me nyuam thiab. Kuv kuj pom koj, koj kuj qhia qhia koj cov me tub me ntxhais hauv tshooj YouTube kuj yog zoo siab kawg na, koj kuj qhia txawj ob peb tug ntxhais yom, los koj kuj qhia tej me tub me nyuam ib yam nkaus li kuv thiab. Ces peb muab tawm los qhia ces peb tshuab lub uas zoo zoo tshuab thiab xwb no xav. Cov tsis zoo tshuab ces kuv kuj muaj ntau ntau lub thiab, tab sis mas kuv yeej tsis tshua tshuab, kuv tshuab heev tshaj ces yog tshuab lub no na, piv xam ib yam li lawv tuaj tos, thov kuv ua hauv qhua tshuab qeej txiv dab laug maum phauj kuj xij na, ces kuv tshuab lub no xwb mas lub no mas ib yam li yus mus ces yus kuj yuav tshuab ntiv li koj hais mus, mus txog ze ntawd ces yus ua nyuj tug luav ces yus kuj yuav mus tshuab dhia tawg mus thiab na yom, ces thiaj zoo tawg, ces thiaj zoo tshuab mus. Seb saum cuab lawv, txaus ntau mas peb sab no mas saum cuab lawv pheej tsis tshua cia cov txiv qeej ua ntej na, lawv pheej cia yus lawv qab xwb ces mus txog ces saum cuab lawv xyom no los cov niag uas yog no maum phauj txiv dab laug lawv ua ntej ces lawv twb mus muab tsa tas lawm na yom. Ho yog tias lawv tsis tau tsa, lawv cia yus cov txiv qeej ua ntej no no ces yus txog lawv xyom tos no ces peb yeej muaj kas mus ia no tsa tub xyom tod thiab os. Tab sis mas txaus ntau ces peb sab no mus Phoo Xais no ces lawv cia yus cov txiv qeej tuaj tom qab xwb lauj, ces yus twb tsis xav mus txog ces yus mus lig ces mus ces lawv twb sawv tas rau hauv tsev lawm no ces kav chawj peb tsis tsa. Ces peb cia li tshuab ia no rab qeej li ntawm uas yus lub uas yus qhov uas yus nyob deb yus tuaj ntawd xwb, es yuav tuaj mus rau hauv lawv tsev hauv xwb no na yom. Ces tuaj txog hauv ces muaj li cas los peb mam li hais hauv lawv tso rau peb lawm no peb mam ho ua peb qhov rau hauv xwb yom. Yog thaum mus ncig no ces yeej ib yam li koj tshuab koj hais koj thiab xwb os. Yeej ib yam nkaus li koj, thaum lawv coj yus mus ncig kiag ntawd na ces yeej tshuab ib yam nkaus xwb, yeej tsis txawv na. Koj qhov ces yeej zoo tshaj lawm na tus phooj ywg na. Koj qhov thiab kuv qhov ces kuj yuav nkag tib kis, tab sis qhov nraum zoov no no ces kuv tseem dhia nraum no xwb no no ces kuv muab qhia tuaj me ntsis rau koj seb koj puas nyiam na. Koj nyiam no los koj ho yuav kuv lub no tshuab thiab es kuv lub no los kuj zoo nkaus li uas zoo tshuab thiab zoo dhia no na. Es kom muab qhia rau cov me nyuam tub me nyuam ntxhais lawv mus ua txiv qeej los lawv kuj ho zoo dhia thiab no na yom. Ces kuv tshuab, nyias tshuab nyias lub hauv paus ces nyias yeej tshuab lawm nyias os, tab sis kuv lub ces kuv tshuab no rog plhoj loj, rog rov los, dhia tom los, dhia tom los, dhia deb dhia liab, dhia tom los, ib lawm ib li ib. Ib lab ib pum qhuav tshoob, ib yam qhuav kuv ib nyob. Kev deb nyob kev dab yuav dhia, pes rhwb pes rhees yuav tuaj poob yuav tuaj txog yuav los tsev os. Lub dhia liab tom los leeb, lub dhia liab tom los los, ib teg qos los qees lawm no xwb na. Tas ces rov qab los txog lub hauv paus, rog plho los rog plho los rog rov los, peb dhia liab dhia tom los, ib li ib, ib lab ib pum qhuav tshoob, ib yam qhuav kuv nyob. Kev deb nyob kev dab yuav dhia, pes rhwb pes rhees ib yuav tuaj poob ib yuav tuaj txog yuav los tsev. Lub dhia liab tom los leeb, lub dhia liab tom los los, ib teg qos los qees lawm no xwb na. Ces kuv muab piav li no ces kuv muab tshuab me rau koj mloog na. Tias tus laus tus kawm txuj no yog ib yam laus li peb cov no los peb mus pom lawv qhov zoo peb kuj tseem nyiam nyiam, peb kuj tseem xav noog thiab. No ho yog tias muab tso li koj hais koj tuaj no los koj kuj xav paub xav pom no los kuj ho muab piav kom meej meej li no tuaj tso rau hauv no rau sawv daws kawm thiab no na yom. Yog koj qhov yog li cas kuv qhov yog li cas. Tej zaum kuv nyiam koj qhov no ces kuv ho yuav kawm koj qhov, koj nyiam kuv qhov no ces koj ho yuav kawm kuv qhov no na. Vim hais tias yog peb ua no peb tsis muab sib qhia hauv no ces ib txhia mas nyias yog zais siab tsis xav qhia no yom, tsis xav qhia no qhov zoo qhov tsis zoo. No ho ib tsoom me nyuam tub me nyuam ntxhais yeej ua li koj hais tiag thiab os. Mas ib tsoom xib hwb yog tias lawv qhia li cas no mas kuv kuj hnov hnov los lawm thiab tiag. Ib yam li uas lawv tshuab hauv tso tuaj rau YouTube no los cov me nyuam tub me nyuam ntxhais pheej tshuab ua nplhawb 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 no xwb kuv kuj mloog tsis tau thiab os. Mas yog tias lawv cov lus yog lawv hais li cas kuv twb xav kom lawv muab piav tuaj thiab no na. Tab sis mas yog kuv tus kuv no kiag no ces yog mus hauv qhua lawm no ces ua muaj txiag muaj ntsig mus lawm no ces yeej tshuab kom muaj paus muaj ntsis thiab yeej muab uas lub nab naws hais li no rau lawv thiab os. Vim hais tias peb tsuas yog hais tias peb nyob uas deb tuaj xwb no na yog, ces yus yog puj qhuab tshoob yawm qhuab kum no na. Ces yus yuav mus no ces yus thiaj li hais tias yus thiaj li dhia, ces thiaj yuav tuaj poob yuav tuaj txog lawm ces ho yuav mus hauv lawv lub tsev no na. Ho tus nyob hauv los yog nws paub ces nws yeej tshuab tig ntxais li no tos yus thiab ib yam nkaus. Koj hais qhuas kuv, kuv hais qhuas koj no ntawm peb cov txiv qeej no mas ib yam li peb mus no mus xwb ces peb yeej tseem hais li no mus xwb tab sis mus txog hauv muaj dab tsi dab tsi los peb mam li tshuab hais hauv lawv mov xib rau kuv lawm kuv mam muaj nab thib tshuab ntawm kuv qhov uas tuaj xyeem suam ntawm uas txiv dab laug ntiag tug tuaj qeej ntau rog lauj mam li tshuab zaj laig zaub laig mov rau noj lauj no na yom. Mas qhov no mas yog lawv muaj xib mauv los lawm peb mam ua, yog lawv tsis muaj xib ces lawv tsis mauv ces kuv tseem pheej dhia kuv qhov xwb tiag. Mus txog hauv lawv tseem kom kuv dhia no los kuv yeej dhia kuv qhov qhuas lawv xwb, kuv yeej tsis tau hais dab tsi li no xwb na. Ces kuv tshuab li ntawd xwb, rau qhov tias lawv hais tias muaj ib zag nto nkhaus cees li cas es yog li cas no mas, ces tsis muaj. Paub paub lawm ces peb tshuab me li no xwb tab sis mas peb cov mus nraum zoov no mus ces peb yeej tsuas yuav muaj nab thib hais ib nyuag qho me me ib yam li yog Hmoob qhua ne yom. Yus tuaj sab nraud tuaj ces yus tau tshuab li no no na, ces kuv thiaj muab tshuab me qhia no rau koj mloog os. tshuab li no ces dhia tas zog tas zog mus txog ntawm lawv lub taw rooj los yeej tseem tshuab li no no xwb os. Ces tus hauv tiag cog no no mam li ho tiag rau lawv no xwb na. Tiag ntawd los yus yeej, ib no, txhob ua lub xub tuag, yus yeej tiag lub xub ciaj ib yam li uas kuv pheej hais qhia rau cov me nyuam yaus, tej tus nyuam nws tsis paub ces nws tseem tiag lub niag xub tuag rau yus thiab no mas yus cov neeg ciaj ces kuv kuj tsis nyiam thiab os. Ces yus mus mas yus tseem yog mus dhia ua pham ua xau thiab mus dhia ua kwv tij kwv npawg zoo siab rau lawv xwb na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais rau qhov tias ib yam li cov laus mas yeej paub lawm, ho cov me nyuam hluas uas nws nyob hauv tog yus no mas tej zaum nws tseem tiag xub tuag rau yus thiab no. Mas thov kom tshem qhov no thawm, txhob tiag xub tuag rau yus. Yus yog kwv tij kwv npawg es yus tuaj sib vim ntawm lub taw rooj xwb no no ces yus hais kwv tij kwv npawg sib nav thwm xwb es yus tsis txhob muab tiag lub xub tuag no na. Nej tsoom phooj ywg sawv daws, kom koj pom lawm los koj ho mloog thiab seb puas yog li kuv qhov li hais no thiab. Yog koj nyiam lawm no los kuv qhov no yog kuj zoo dhia, yog tshuab li no, koj tshuab li no mas zoo dhia pab pawg. Thaum koj tseem nqa hlo tseem dhia tig li ub no los kuj zoo dhia, ntawm cov ntiv na los zoo dhia. Ces yog no peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum no, nej tseem tias muaj tshawb pom lawm los yog no kuv niag tsis txawj na, tsis txawj qhia ces kuv tsuas yog lam qhia me me raws li no li ib tsoom uas phooj ywg li uas li ntawm yus tus xib hwb qhia los los yeej qhia me me li no thiab xwb. Ces yus yeej tsis paub ntau yam hais tias yuav dhia li cas rau li cas no mas. Qhov no peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yog peb qhia peb cov tub cov ntxhais lawm los peb yeej qhia rau kom meej meej li no, kom txhob hais tias yuav tsuas ywj dhia lawm xwb es yuav cia li ywj muab tus niag ntiv luav los nplawm es nrov npi npluj nplhab lawb nuj nplhab lawb no xwb kuv kuj mloog tsis tau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog peb ua lawm ces peb yeej xav ua qhov kom muaj lub muaj log es hauv rab qeej peb tseem dhia xawm mawm phaj los peb yeej tseem hais tau lus zoo zoo rau lawv thiab no. Yus lam dhia dhia li no los muaj ib co niag laus nyob tom tej lawv cov txawj txawj los yeej tiv tas nraim mloog nraim yus xwb xwb no ces lawv thiaj li muab ua li koj hais na phooj ywg na, hais tias kuv mloog tsis tau, kuv tsis to taub li thiab no na. Ces zoo li ntawd ces yeej yog li koj hais thiab os. Ces sawv daws nyob zoo lwm tshooj peb mam rov sib ntsib dua, muaj dab tsi los peb ua dua na, vim tias hnub no ntuj los los nag ces nyob ntawm no mom kaum lossis yog li cas cia li tshuab xwb. Vim tias tawm tsis tau rooj tom tej tshuab thiab ces thiaj cia li lam muab ua li ib qho me ntsis li no tuaj tso rau koj nyias no mloog thiab. Koj yog ib tug nyiam nyiam qhia cov me nyuam tub me nyuam ntxhais ib yam nkaus li uas kuv thiab. Ces kuv twb yog no nyiam nyiam qhia li koj hais ko thiab. Txheej txheeb dua ntais ces tam sim no ces yog peb tsis qhia peb cov me nyuam tub me nyuam ntxhais ces yuav tsis muaj neeg qhia lawm, peb yuav tsis muaj cov paub lawm. Ces sawv ntau ces yeej rov qab los poob rau peb cov laus yuav tau qhia cov me tub me nyuam kom meej es cov me tub me nyuam thiaj li tau coj mus siv los siv kom raws li yus txoj kab txoj kev uas yus siv na. Ces sawv daws nyob zoo li no xwb, lwm tshooj peb sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws.